Long-e Loboi along Cancer Awareness Camp ajaimek kebipon. Nijang Karbi Anglong Chinthong Constituency keparlo Long-e Loboi Community Hall along Cancer Awareness Camp ajaimek kepadopon. Bangso along jasemet pet pen rong aso keso ke-un-e pen kapejokponji aphan akejoi pen check up lapen dawai sitame piponlo. Lapen latum kevang lake Maharashtra, Pune, Bihar pen vangsi rong aso aphan akejoi pen keso langponlo. Lapusonsi nipho apharman prekjam Nijang Karbi Anglong along dengponji puta nangpachini tekang. Itum Long Loboi Community Hall asai hem along, NNM, National, NNM, NMO. NNO, National, Seva Bharati. Aro Seva Bharati. Lapen alanglitum vang pensi ilitum Long Loboi area lapen Chinthong angkang along alanglitum medical camps ta nangbilo, alanglitum free treatment pen ilitum aphan keso ke-un-e sitame pini nanglangponlo. Labangso keso ke-un-e along alanglitum isi awareness ras pen kapachini ke, lapen ilitum isi ke cancer keso pensi ilitum la laso angkang sitame chetak-olo pusi alangtum chepachinipon, lasi ilitum labangso awareness along ilitum Long Loboi angkang arat atum ta ilitum nangchedon pen keso ke-un-e alangtum do-an aphan ta lang pen ilitum rat aphan pachiniponlo. Lasi alangtum ladak ilitum, alangtum Maharashtra, Pune pen Bihar pen sita alangtum bangkethom doctor nang dak vang. Lasi alangtum aphan kehelo pen ilitum dak Chinthong heloving lapen atok ano along ilitum nangcherapdun pen alangtum aphan choro pajirlo. Kardom. মোৰ নাম ধীৰাজ গৌতম। আমি আজি এই লঙেলুবৈ গাঁৱত সেৱা ভাৰতী আৰু NMO, National Medico Organization, মানে আজি ইয়াত free medical camp কৰা হৈছে। আজি পাব্লিকৰ ওচৰত আহি পাব্লিকৰ এই এনেকা জেগাত medical free treatment কৰিবৰ কাৰণে মানে আমাৰ সেৱা ভাৰতীৰ পৰা আহিছে। আৰু আজি আমাৰ মাজত উপস্থিত ডক্টৰ আহিছে মহাৰাষ্ট্ৰৰ পৰা আৰু বিহাৰ আৰু আমাৰ অসমৰ পৰাও আছে। তেখেতসকলে ইমান দূৰৰ পৰা ইমান কষ্ট কৰি আমাৰ এই পিছপৰা অঞ্চলত আহি কিনে এনেকা কাম কৰিছে। খুব ভাল লাগিছে আজি ইয়াত আহি কিনে। আৰু ইয়াৰ লোকেল আশা বাইদেউ, আমাৰ ICDS worker বাইদেউ, তেখেতসকলে বহুত সহায় কৰিছে আৰু লোকেল ইয়াত পাব্লিকবিলাকে বহুত সহায় কৰিছে, আহিছে আজি, বুজিছে কি কি বেমাৰ আছিলে, চব মানে ট্ৰিটমেণ্ট হৈছে। পাব্লিকো ভাল পাইছে, আমিও খুব ভাল পাইছোঁ আজি। এইটো কিমান দিন হ'ব এতিয়া? এইটো 5 দিন হ'ব। আজি জেগাটো ক'ত ক'ত হয়? আজি আমাৰ প্ৰথমটো আমি আমৰি খণ্ড হিচাপে আমি লৈছিলোঁ লঙেলুবৈ গাঁও। কালি হ'ব হামৰেণ আৰু এনেকা কৰি খেৰণি, ডংকা, এনেকা কৰি কৰি পাঁচটা জেগাত আমাৰ কেম্প হ'ব। के दौरान मैं डॉक्टर संध्या खड़कर पूना, महाराष्ट्र से यहाँ फ्री कैंप के लिए NMO की तरफ से आई हूँ। ये 5 दिन यहाँ हमारा जो कैंप चलेगा, उसमें दवाई देने के सिवा हम कैंसर अवेयरनेस के लिए ज़्यादा काम कर रहे हैं। कैंसर का प्रमाण यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, ये हमें इतने दिनों के चेकअप्स में मालूम पड़ गया है। तो उसके लिए कुछ करना ज़रूरी है, ये सोच के इस साल से हम ये प्रायोरिटी से कर रहे हैं।